Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taq jawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taq jawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taq jawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, iqnan khawf aryamq keuvlar maeq de. Yawqghaq navluf bawqkeuv pantaq-awr, Miqyaer-euq dawqkawq daefluf-eu dawqkawq pyurshuir navmaqtser poeq-eu, saflar-anr bidaef lar-eu dawqkawq, nawq-euq gharduq ngaq-euq gharduq Miqyaer nae laeqhmq taq ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqdui nar nar, pyaq nar, aqjeq loq taq, jav ghaq loq-eu maqngeur-a laq. Yawkhav-aer pyaq nar, jav ghaq nya-eu yawsanr yapov ir-awr, aqjeq baqdanae pyaq-eu nga, aqjeq-euq nargawr nga laer yabi sawf haw ir-eu mae. Jav ghaq nya-eu ghaq sawf haw-awr aer-eu, Nawq-euq nargawr-aq, yawr yaf nga de. Nawr-aq, nawq-euq tiqyir jav ghaq yadzaq nga laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer khawf jav ghaq nya-eu teughaq-anr dur mae. Aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf maqtaqler nya-eu iqbax nargawr piluf mae. Teumirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-euq iqbax nargawr lavsav-eu gharduq, aqyawf-euq yayo tiq ghaq taef-aer jawr-eu mirtsaq heu khoertav iqbax-euq mirkhanq-anr bidaef le-awr, aqdui iqbax buq-ir nyani-euq gharduq bi lawr dan le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax-euq gharduq-aq, jeqzaq lawr-awr nae maqbuq-ir nya-a. Teumirnae, Miqyaer aqyawf-euq yayo iqbax gharduq bi lawr dan le-euq mae. Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr lawr-eu gar aqdui ghoe nar, nawr lawr-eu jeq yawshuif maqpar loq mae. Jeqzaq yazaq yaciv saefsaef-aer lawr-eu nawq-euq gharduq tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Jeqzaq-euq siq nae iqbax maqciq shawr nya. Iqbax nargawr nawr taqler nyani, Yeqsur shir-euq gar yaghoe mae. Aerkhawf, tiqpov taef-aer yaghoe-eu maqngeur-a. Nawq-euq zirzir lan-aer yaghoe mae. Uqshoe pyaq-eu nar-eu khoerghaq-anr jav ghaq nya-eu ghaq aernaeq-eu, Nawq-euq nargawr-aq, yawr yaf mirnae, nawr yirjir ngae keuvni jav ghaq yadzaq mae laer aernaeq-eu lof-aer, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax-euq jav ghaq shir ngae keuvni yadzaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax-euq jav ghaq Yeqsur mae. Aqdui shir-awr daef-eu saflar, mqtav mirkhanq-anr le nyani, Yeqsur-anr yaghoe mae. Yeqsur-aq, iqbax nargawr-anr lavtaq-euq jav ghaq nya-eu yawsanr ghaq mae. Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, iqbax nargawr maqtaqler nya-a. Shir ngae keuvni iqbax pi-awr, shir-awr nae shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr ya ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqnan-aq, yashaq yazanq-eu yawduq baw nga laer, teunavni siqduq mawrduq lartaq-euq-aq, buq-ir-eu garma pov-eu maqloq nya lor. Loq duidui mae. Nymq-mr nae pov-awq. Bibuq ir-eu garma Yeqsur mae de. Yeqsur-anr pov-awq. Yeqsur-anr ghoe-awq. Nawr aqyawf-anr bipov bighoe bijan lar-eu laer, Yeqsur nawq-anr dawqtawq luf mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, heugar nae nar, Jarlif garkawv-anr anrler ma. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, nuinanq nuiyu anr-awr yawdaef daef-eu garkawv mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Nawmaf nuima muiq-eu tsawrhaq nga laer, tsawrhaq dawqtawvluf nawmaf-anr siqnya ni daef-awq. Sanqpaq Yeqsur oekeuv-iq mae. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Nawmaf guiqlanq shar ngae maqaer, aqcawq-euq gharduq shar ngae maqaer, kharshar mawf-eu lof-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer shar-awq. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqnoeq dovcoer-eu nuishar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr Yeqsur Kali lafkhoer bosav naeqlaf taef-a laer, Pawrluv aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinanq nuiyu anr-awr aqjox-aer yawdaef yadaef ta. Nuinanq nuiyu anr-awr yawdaef daef gar tafler-eu garkawv kof jeq jav mae de. Yawbae-euq jeq-aq, maqguv ir-aer ghovshaw-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, maqdar ni ghawqshaq gaq-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, maqkhaef ir ni nanqyuni ghae-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, maqcaev byov ni maeqgar geuf-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, maqjanr khofnaeq ni ardanq bae-awq. Kof jeq tiqjeq-aq, maqguv gar nae yawzeu baw. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur yaf-euq nuinanq nuiyu anr-awr nae aqjox-aer yadaef ta laer aer-eu gar tafler-eu kof jeq jav mae. Heu kof jeq tiqjeq sair tiqjeq ngar yawmuiq-aer nawmaf-anr siqnya larni aer shawr naeq ma. Yawbae-euq tiqjeq-aq, maqguv-ir ni, maqcawq guv-ir ni, yawmuiq-aer ghovshaw geuf-awq. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 4 hawr-eu nga, yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taqshar noeq, aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Nawmaf khawf, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer, nuima nanqyuni ghae-awr, nuima muiq-eu jeq anr-awq. Khoerlof-aer hawmuiq larni lavsav-eu jeq-aq, maqcawv-ir nya-eu uqtaf, Miqyaer-euq maeqshi arpoeq khavdui dui-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 3 hawr-eu 4 lafkhoer, Beqtuvluv nae aertaq-euq, aqdui Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Aqda Miqyaer ghawqshaq gaqdui dui-eu mirnae, aqdui yawshuif daefpar lar-awr, yawdaef daef-eu noeqtmq kharya lar-euq ma. Noeqtmq-eu khoer-aq, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mirnae yalar-euq ma. Noeqtmq kharya lar-euq mirnae, Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Maqcawv-ir nya, maqjawf-ir nya, maqnyoeq-ir nya-eu jeqbir khoer-anr, Miqyaer aqdui-euq gharduq mq khoertav jeqhmq taq-euq mae. Arsaq saqngae nan kakhof-eu jeq byacaevni panmaeq naeqlaf ngae keuvni, nawmaf-anr kharjan-eu deuq-anr Miqyaer aqyawf-euq baoq lafkhoer bosav luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinanq nuiyu anr-awr yawdaef aqjox-aer yadaef-eu garkawv nyiq jeq tiqjeq-aq, maqdar ni ghawqshaq gaqnaeq-awq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf tsawrhaq tiq ghaq na, iqbax mrluf gar yamawr nar, aqyawf muiqlar jaqlarni nawmaf-euq lafkhoer saflar paw ghaqkhav-eu deuq nuima nanqyuni taq-awr, aqyawf-anr cawba ir-awq. Nawr khawf murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni yanr-awq. Nawmaf tiq ghaq-euq khavbaev tiq ghaq caw pi-awq. Caw pi nar, nawmaf Kali-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, jan-eu paw ghaq bav-eu tsawrhaq-anr khav-awq. Aerkhawf, maqdur ler-eu zanrdeuq-euq garkawv pyaer-eu laer khav-eu taqbi pyeuf-eu. Kali nawmaf-anr khageuf-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq khageuf-awq. Khageuf nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinanq nuiyu anr-awr, aqjox-aer yadaef-eu garkawv smr jeq tiqjeq-aq, maqkhaef maqkhoev ir ni nanqyuni ghae-awq. Dawqdaq yawhuiq 15 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, dawqnanq nuipaer lavawv-awr, dawqkhav nuipaer lavnyaev-eu mae. Myavnav-eu nuima anr anr-aer, armaf birpav-eu nuima anr nar, suqsaq-eu jeq dovlar-awr, yawhaiq yawqjeq navluf-eu anr-eu mae. Mq-anr nae dovler-euq yasiq tsawrganr garkawv aernar, yawbae jeq-aq, yawmuiq yawshaw mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsaqler dzoerler-eu jeq mae. Khoeruqtaf, nuinanq nuiyu anr-eu khawr-eu narkhaq geuf nya-eu mae. Yasiq tsawrganr khoer-aq, ghawqshaq gaq nya-eu jeq maqaer, yawmuiq jeq mr-eu maqaer, tiqbyan ni anr-eu mae. Nuima nuighof khawr-eu jaqmyawf myawf-eu nuima maqanr-a. 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 22, 25 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqkhav-aq, caw pyaer pyaer-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a. Aqyawf-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav nuima nanqyuni taq-eu tsawrhaq, maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq hawr-eu, or nya-eu tsawrhaq ya pyeuf mae. Yawqha maeq-eu gar nuima maqtsaq-eu tsawrhaq-anr, nuima nanqyuni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq khawf ya pyeuf mae. Yawqha-anr nuima maqtsaq-eu tsawrhaq deuq-anr, nuima ghawqmanrni taq-awr, maeqpar tsovpar nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawfmaf-anr binoeq pov-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr bisiq nyalar gar noeqtmq khar ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinanq nuiyu anr-awr aqjox-aer yadaef-eu garkawv, oeq jeq tiqjeq-aq, maqcaev byovni maeqgar geuf-awq. Aqcawq dawq ngae gar yawmuiq-aer narhaq-awq. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 19 lafkhoer, Yaqkov nae aertaq-euq, Ngar yawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf garkawv heudeuq siqpaq-aer ghae-eu mae. Dawq yawawr laf-aer taqngaeq, nuima yawawr laf-aer taqpaer. Tsawrhaqzaq-euq nuima paer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq maqbi dovlar nya-a. Khoermirnae, yawjawf dawqtawvluf khawr-eu tiqjawq jav byan taq-euq yawhaiq jeq-anr byaerdzae-awq. Nawmaf-euq saflar-anr kakhof nya-eu, nawmaf-euq lafkhoer kataq-euq dawq-anr, nuima nanqyurni anr-awr khageuf-awq. Nawmaf Miqyaer-euq dawq narkhaq geuf-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Naqbawr gaq-eu tsawrhaq taef-aer taqpyeuf-eu. Dawqdaq yawhuiq 13 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, maeqnaeq tsovnaeq-eu gar maqnarkhaq geuf-eu tsawrhaq shaqle yanqle-awr, maeqgar tsovgar narkhaq geuf-eu tsawrhaq-anr aqcawq yawzeu baw taef-a. Yawqha-euq nuikhanr byanlar-eu jeq arnavni muiq-eu nga. Nawmaf-euq saflar-anr kakhof nya-eu, nawmaf-euq lafkhoer kataq-euq dawq-anr nuima nanqyurni anr-awr khageuf-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinanq nuiyu anr-awr aqjox-aer yadaef-eu garkawv, ngaq jeq tiqjeq-aq, maqjanr khofnaeq ni mrdanq bae-awq. Aqcawq aqyawf-anr yaeqbawq saerlu-aer aerkhawf, aqcawq aqyawf-anr yaeqbawq saerlu-aer maqaer khofnaeq haw-a. Aqyawf yakamq yadaq ngae, aqcawq-anr maq lavguv-a. 1 Petruv yawhuiq 2 yawnyir 23 lafkhoer-eu, yawtsaq yawdawr dawr-aer yarkhaq dar-eu Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer aqyawf-euq ghawrmawr aqnaeq-eu mae. Aqyawf yeurlif khoertav kamq shir ngae, aqyawf-euq ghawrmawr lafkhoer aqdui-euq iqbax piluf mae. Aqdui yawqha-euq iqbax-anr yawqha shircaev-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer yadaef ni aqyawf kamq shir-euq mae. Aqyawf nar-eu markhaeq baqdanae nawmaf taqler-euq mae. Nawmaf yawbae gar banq banq-awr byov-ir-eu yawr lof-aer dur-eu mae. Aerkhawf, nawmaf-euq saflar-anr khawf pir-eu yawbo ghaq jawrgar nymq-mr nawmaf ghoflar-euq mae. Aqcawq yawdoer jeq janrlar khawf, nawmaf yawdoer jeq taqjanr khofnaeq. Aqcawq nawmaf-anr lavlaeq lavca naeqlaf nar, nawmaf taqjanr khofnaeq. Yawdoer jeq nawmaf-anr taqbi ghaqlar. Yawmuiq jeq-anr ghoeghoe-aer yawdoer jeq-anr bi ghaqler-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 17, 21 lafkhoer aer-eu, aqcawq nawmaf-anr yawkhaeq jeq janrlar khawf, yawkhaeq jeq tiq ghaq-anr-iq taqjanr khofnaeq. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi yawtsaq yawdawr jeq taef-aer mr ma laer noeqtsov taq-awr mr-awq. Nawmaf ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler joeler ni daef-awq. Ngar yawr gaq-eu cawqdeuq-or, aqcawq nawmaf-anr lavlaeq lavca laf nar, nawmaf taqjanr khofnaeq. Miqyaer nuima paer-awr janrkhof naeq-eu gharduq bijav-awq. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, janrkhof naeq-eu gar-aq, ngaq-euq garma. Ngar darnaeq ma laer boftaq-euq mae. Khoermirnae, nawmaf-anr muir-eu ghaq khawf maeq nar, khawf bidzaq-awq. Ircuf maeq nar, ircuf khawf bidawr-awq. Teulof-aer janr nar, aqyawf-anr lavsaf duidui-eu mae. Yawkhaeq jeq nawmaf-anr taqbi ghaqler. Yawmuiq jeq-anr ghoeghoe-aer yawkhaeq jeq-anr bi ghaqler-awq. Nuima yawkawr-aer maqpaer-eu-aq, ghaqkhav-eu navmaqtser muiqdzaeq-awr, meuq meuqlan ni-anr deuvghaq-euq navmaqtser yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu-aq muiqdzaeq mae. Dawqdaq yawhuiq 16 yawnyir 32 lafkhoer aertaq-euq, or dzeur nya-eu jeq-aq, aqcawq-anr ghaqler-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Teu uqtaf, meuq meuq lan-aer deuvghaq nya-eu navmaqtser, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq poeqdzaeq mae laer, Dawqdaq sanqbof lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nuinanq nuiyu anr-awr aqjox-aer yadaef-eu garkawv, aqdui-anr kof jeq maeqnaeq laf-euq mae. Nymq-mr arsaq saq-eu kof jeq tiqjeq-aq, maqguv gar nae yawzeu baw-awq. Nawmaf noeqtmq luf-eu garkawv aqcawq narhaq lar nar, aqjox-aer ya aerkhof naeq-eu laer yawmuiq-aer laeqhmq taq-awq. Aerkhawf, nuima nanqyuni ghae-awr yawzeu baw-eu lafkhoer aerkhof naeq-awq. 1 Beqtuv yawhuiq 3 yawnyir 15 lafkhoer aertaq-euq, Kali-aq Sanqpaq mae laer yawqha-euq nuima lafkhoer yawqha shawr-awr, aqyawf-anr yawzeu baw-awq. Nawmaf noeqtmq-eu garkawv aqcawq nawmaf-anr narhaq lar nar, yawmuiq-aer laeqhmq taq-awr, nuima nanqyuni ghae-awr yawzeu baw-eu lafkhoer aerkhof naeq-awq. Nawmaf-euq siqnya-eu nuima shawrjaev ni bijav-awq. Khoerlof-aer bijav nar, nawmaf Kali-anr ghoeghoe-aer yawmuiq jeq janrluf gar, ja bu ja doe-awr iqbax taq-euq tsawrhaq yasaf dawr taef-a. Miqyaer nuima tsaq nar, yawmuiq jeq mr-eu mirnae yadaq-eu jeq-aq, yawhaiq jeq mr-awr yadaq-eu navmaqtser muiq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirkhanq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae laer, Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 5 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Mirkhanq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr maeq-eu shuf-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq mae. Aqyawfmaf khoerjeq-anr yadzaq yadawr daev taef-a. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqcawq khawf aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq taef-a. Nuima lafkhoer shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. Tsaqler joerler ni mr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqcawq aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a. Yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu shar-eu baqdanae khaeqgar khavgar yadaq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrluf mae. Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 29 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq-euq mae. Khavbae yawkhanq pyeuf-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf, ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. Ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Ngar-aq, nuima nanqyuni anr-awr, nawmaf-anr nuishar biya ma laer, heu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima nanqyuni anr-awr, yawdaef aqjox-aer yadaef ta laer aer-eu heudeuq-aq, aqdui heulof-aer yadaef heulof-aer yamr-a laer, Jarlif lafkhoer par maeqnaeq laf-eu mae. Nawr noeqtaq ma laq? Armyav jeq maeqnaeq laf ta. Kof jeq mae de. Kof jeq maeqnaeq laf ghaq dzeur-euq mae. Heu kof jeq aqdui-anr taf mae de. Aqdui Kalizaq yawqghaq navluf-anr taf-eu mirnae, nuima nanqyuni taq-awr or-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Yeqsur kakhof nya-eu garkawv, saflar daefzir yawshuif mqmaq maqbyav zarzir yadaef yajawr-eu garkawv, aqcawq siqnya lar-awr, Yeqsur-anr janlar nyani, Miqyaer Kalizaq deuq-anr ghoetaq-euq mae. Teumirnae, nuima nanqyuni taq-awr, Miqyaer gar mr kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq khawf, aryamq jav ngae, Yeqsur-anr janlar-awq. Nawq-euq gharduq laqkhaq caerduq hawr-eu nuisar uqduq jav mae de. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngar bi yurlar-eu ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngar bi yurlar-eu ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngar bi yurlar-eu ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngar bi yurlar-eu ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.